İstanbul'dan Ali Tuna Boylu Anadolu Lisesi'nde okudum. Hedefim biyomedikal mühendisi olmaktı. Üniversite sınavlarına girdim, tutturdum Erciyes Üniversitesi'nde. Şimdi biyomedikal mühendisliği okuyacağım. Burada zamanım okuldan kalan kısmında babama yardım ederek tamirciliği öğrendim. Sıra mühendisi olmakta. İnşallah olur. Işığı koyacağın zaman tekerin üstüne koyma. Ters çevir veya az. Kolay gelsin. Sağ ol. İyi, ben bir de dolaşacağım ama onu arabayla götürmem lazım. Tamam. Olan çocuk götürür.